Lakha 22 Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Booth Committee Tour Program ajaimek kedeng pon. Pini Matijong achiklo niphai 29 arni, Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Tingbosti Committee Hall along Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Booth Committee Tour Program ajaimek kedeng pon. Sonsi bangso amei along Bidor Teron ahin pensi mei chari ponlo. Lapen alhi sarpo aman apeng pen nangchetongdun lake ex EM Roton Ingti, VP Karbi Anglong District Congress Committee, lapen anparta ex EM Jogot Sing Ingti, Young Brigades ameipo James Rongphar, Satra Teron chunbang, Karbi Anglong District Congress Committee, Sarupathar Mondol Congress Committee ameiphu Khai Ingti, Barnabas Teron, lapen anparta Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun rinti si mei along ardi pidun. Lapen hapu alhi sarpo aman apeng pen nangchetongdun ex EM Roton Ingti pen rat angno kaningje pon ke Congress atum ke kaiketa keduk kelak rat aphansi ajat ason ta kebi pon. Bonta non BJP asorkar atum ke keduk kelak akhisi kangsip lapen non puan ta Venture School athan bang atum aphan bainong kipi thekthedet ke chetherak nangji pusi Roton Ingti pen lamthe arbok pon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Four lane vanglo, ano abangke angton ba tangka latum chodun-et. Non four lane ahisap jongsi en-et lo le putangte ladak ke Tuliram Ronghang, Amar Tisso, EM, lapen ajek atum, amondol atum dolo, a subordinate officers atum dolo, latum pen keklem lapu-an ro ka-oinai rat aphan, mane alongle 1000 do. Lake aphan chonangji, pachoklem longnangji, lapen sang longnangji, ahem, apok an lenangji pu aphansi Congress atum keman ha. La-anchot ta kali, education anat mesen nangji pusitame, RTE Act, ano tin atum osomar do, lo kecharli avedet nangji, lo charli lap nangji pusitame, Congress atum si keman. Kopi apotsi lahai kevan lo sita non jitu BJP asorkar ahut ke, school kangpuji kali, kepameji kali, school among hasi kangpu. Ta Karbi Anglong along abangke, quality education pusi, Tuliram Ronghang pulo, education EM pulo, Team Karbi Anglong pulo, ya, ningje bom. Ta nangning chibik non. Ladak pen pini, ladak pensi, Tuliram Ronghang aphan neli arju alo. Nangli jongsi nangli mang, nangli dream ke, Karbi Anglong along, hikha anat, education anat, quality education vanji pulote, kopi apotsi nangli chiklo jon 12 anta bainong pipedet, alangtum an dorma pipedet. Lahelo ma nangli education, jitu quality education ke. Puvoiphit sitame lapu abangke. Ipo ave Shakti Kapoor alangso, Karbi Anglong Day pu chuneng isi kevan ahut abangke, angton pen alangphan tangka kelodun. Puvoiphit sitame, pu keduk kelak lapen jitu, lo kethang abangpi abangphu atum aphan ke, alangphan tangka pithekthe. Laso jitu Karbi Anglong jitu, Narendra Modi keduk kelak aphan kematha theso. Himanta Biswa Sarma jitu longle, jitu keduk kelak aphan kematha theso. Tuliram Ronghang jitu Karbi Anglong along sitame, alang keduk kelak aphan matha the. Alangtum ke kadokave jitu longle phelang pulo. Nagaland border pulo, Meghalaya border pulo. Give and take along silo, Nagaland border sitame, non hala Lahorijan anat, hala pu atovar anat abangke, hala pu Biphulen kekim anat abangke, isi a-section anat abangke, hala pu sitame, bang aphan longle pitang alang. Lason ta khaksi non. Congress pen jitu laso program aphuthak kethik pon do, je anuttin asitin a-booth along sitame kechedam nangji aphan, lasi Sarupathar angkang sitame kadokave Karbi Anglong along keklem asonsi a-booth tin, a-polling tin sitame kechedamlo, anuttin je organization mokha, song mokha, plenglo ma plengplelang ma pu. Lapen non dak abangke Sarupathar abangke kadokave pini abangke kepajutsi arni lo. Lapen pajutsi arni si dak rat atum pen kadokave ladak Tingbosti along chetonglo. Kadokave alam sitame chethanlo. Lapen lam anta chimum nangji anta chimumlo. Lasi laso main ke district committee pen jitu kepinthak je a-booth along, jitu a-polling tin along tame chedam nangji pu a-program lo pini. Nanglitum Congress nangsi haidet pulote kechengsi ke nanglitum kopilo keklem ko? Congress atum ke aphrang pen sitame keduk kelak aphan si kai sitame kematha. Lapen kam jam pen danglok pirthe kadokave sitame keduk kelak aphan si priority kipi. Scheme mokha sitame welfare scheme lahai dopik, sita non BJP ahut abangke lahai avepinlo. Lapen jitu non itum Karbi Anglong along sitame isi ningduk abangke jitu CM Tuliram Ronghang akai sitame ningjelo je quality education alangli itum Karbi Anglong along kepadoji aphan ke isi amang lo pusita non itum jitu ketheklong abang ke bainong kepipe venture school lapen jitu non government college amokha an sitame non abang ke chiklo jon 12 apor ledet aphi sitame tangka poisa mokha pipe. Halahai jongsi nangli quality education aphan nangli mang do pulote lahai mokha ke aphrang nelitum, neli ta education EM manlo. Lapu alangli sitame ex MLA aphi EM education sita manlo sita lahai tangka poisa ke chiklo jon throk jon throk lo pote bainong kepi nangji an sitame la jitu kethan abangphu abangphi atum aphan akai tame kepapleng do. Ta pini arni sitame Shakti Kapoor aphan kehang pen poisa lodun thek, lodun thek Tuliram Ronghang. Puvoiphit sitame kopi apotsi la lo thanbang atum aphan pini arni ta pi thekthedetlo, labang ke ning dukpik alam. Lasi Tuliram Ronghang kaike ta ningje BJP sorkar non bomsi Hemprek kevan vekji pu laso aputhak nangli ahin pen kopilo pu. Kecheng ahut abang ke Rajnath Singh sitame ningjelo ladak. Puvoiphit sitame nanglitum chinilo non abang ke Chudhu ladak jitu hala Howraghat constituency along Modi kevang, lapen Monit, Amit Shah kevang lahai ahut sitame alangtum abang ke non abang ke anghu chinghip thip asonsi do, alangtum ningje ahe, non abang ke lahai ke ningjeji adim abang ke alangtum abang ke piloma, unity, prosperity, jitu lahai a-rally pen isi kepado, sita nahok sitame non abang ke Hemprek alam abang ke Modi lapen Himanta arai ke alangtum ningje ahe, lapen alangtum ke ningjeji ajakong ta ave, athema lahai ke alangtum abang ke kedamtang alam lo, kepachobai alam chot, isi ajumla chot. Puvoiphit sitame Congress atumsi, mo pen ex MLA sitame thanlo je, kadokave Sixth Schedule puna, jitu non Karbi Anglong Autonomous Council, EM CEM kecholong bom sitame, halaso ke-establish tekang sitame, kipi tekang sitame Congress atumsi kipi, lapen apar sitame ASDC ahut MOU pachetok sitame labang ke Congress atumsi pachetok, laso aphi MoS 1 sitame Congress adin si chetok, non MoS 2 sitame peace talk process kekurilo, halaso kekuri ahut abangsi matro BJP atum ke pachetok chot, lapen kadokave belek alam ke in place MoS along kedo hedi, MOU, MoS along kedo lahai a-clause mokha ke-implement ji alam abang ke alangtum interest ave. Puvoiphit sita Tuliram Ronghang pen Himanta abang ke MoS 1, 2 along jitu atangka poisa kevangji he, 500 lapen 350 crores kevangji, 850 crores to, lahai tangka poisa kevan pen kechoji a-planning pen bhere thangta ave. Karbi Anglong keduk kelak aphan ke thangta avelo, lapen welfare scheme keduk kelak aphan pu abang ke hala jitu MoS, MoS 1, 2 kechetok atum aphan anta enpi ponpe. Labangsi laso sorkar abang ke alangtum ke ningje thap alam chot, development kali, matro isi family, jitu center hedi centric laso akam pen bhere alangtum ave. Purial ansi kam jam ta cherai laplo. Lahenlo neli pini ladak bikhekkoi BJP alam amethek ke kehoi ke abang kepachini abang.